gituin gua. Kampret kata gua kayaknya. Ya udah deh, ya udah gua nggak jadi dah kata gua. Oke guys, balik lagi nih ke channel gua. Gua akan mereset MX King 150cc ini yang awalnya 5 speed menjadi 6 speed. Pantengin terus ya channel gue, jangan kemana-mana. Stay tune. Oke guys, ini jadi posisi mesinnya sudah terpisah dengan rangkanya ya. Sekarang mari kita bongkar mesin ini. Sekarang kita review headnya. Clamp-nya masih menggunakan standar, camshaft juga masih standar, karena kita cuma akan mereset bagian rasionya. Oke guys, jadi ini rasio standarnya ya, ada 5 giginya. Coba hitung Bang. 1, 2, 3, 4, 5. Kita akan ganti pakai rasio dari JVT ya. Ininya kita rubah pakai punya R15. Coba kita hitung rasionya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi jelas ya, ini 5 dan ini 6. Kita akan aplikasikan pada MX yang sekarang kita lagi bongkar.
A few moments later. Oke guys, jadi ini motornya sudah hidup ya. Sekarang kita akan tes coba rasionya. Semuanya sudah normal, sudah nyala ya. Ayo bang, coba kita tes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dia di 6-nya hilang ya, karena sensornya nggak ada.